Masinamkele kwakho kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Igama lam nguPercy M Galamani. Inkqubo yethu yanamhlanje emveni kwemini ngecawa sikunye nazo indwendwe ezisuka pha kwibandla laseTopia. Ibandla laseTopia liphantsi kwelifa elimnyama lokushiywa nguye kaloku uBishop osanda kumiliselwa kwinyanga ephelileyo. uBishop uThemba Bright Mawuwa osishiya ke ngentseni yangomvulo kule veki sisuka kuyo. Kanti ke bakho abafundisi neBishop ezawuthi zibe kanti zisichazela zizobela ngobomi bakhe. Kanti kwalapha enkqubeni yethu sabe sikunye naye umhlalutyi wethu umhlakazi oMpumelelo Bond Nyonka. Nalapho ke sawujonga khona istatement esikhutshwe ngumbutho weDemocratic Alliance. Umbutho weDemocratic Alliance bathi mayibhangiswe iBEE okanye itriple BEE ngoba ke inika nje kuphela amathuba abo basondele kwinkokheli zombutho weAfrican National Congress. Ngoko ke bathi ke bona makuziwe nemeko yawuthi bekanti ikhulisa uqoqosho lwizwe loMzantsi Afrika wonke ubani abenokwazi ukufumana ukuxhamla kwicala ke lokuphuhlisa i-economy yelizwe loMzantsi Afrika. Kodwa ke ngalolu thuba ndiye ke ndamkele inkokheli zam. Ukhona uBishop Mbulelo Kabeyi, abekhona naye uCanon Lusindiso Kanyiki. Saba kunye nabo ku segment 1 and 2 kulapho ke sabe sincokola khona ngegalelo lakhe Bishop uThemba Bright Mawuwa. Uyakhumbula ke uBishop uThemba Bright Mawuwa une certificate kwi-theology kanti ke kwakhona ukhe wangunobhala uGeneral Secretary we-IDAYASA. Kanti ke kwakhona usebenze phansi kwabefundisi abaninzi naye iquka ke noBishop ongasekhoyo, may his soul rest in peace, uMichael Mjekula. Kodwa ke ndiye ke sizawuzotyelwa ngobomi bakhe lo kaMawuwa uBishop. Mfundisi Bey masikwamkele kwinkqubo yethu. Kanti ke nawe Canon Lusindiso Kanyiki senamkela. Moloma. Siyabulela. Manzapha kuwe Bishop Umbulelo Kabeyi. Ndiqinisekile nguwe onosichubela ngobizo lwakhe ngokwase inkonzweni okanye ubizo lakhe ngokwenguquko yakhe yobuKristu uBishop uThemba Bright Mawuwa. Ndiyabulela kakhulu Butbesi. Linene elithi phakathi kokudloko bomsi kwasekufeni. uThemba ubomi bakhe bubomi basenkonzweni, sikhula kunye kula cawa ipha New Brighton ekuthiwa iAscension. We altar boys, zonke istages zaseTyalkeni uqabele kuzo besizi altar boys elutsheni. Aqhubekeka ke uThemba sanechamu lento yokuba usabela kwethu bizo silusabele kunye. We were ordained kubu ubingeleli ngemini enye ngo-2001 saya sabekwa njengabadikoni ngongasekhoyo Bishop Michael Mjekula. Sacambalala kunye nale ndoda, sasikunye kuqala kwakwi-retreat. Sisehlathini kunye kwi-retreat siqhutywa into kaYintsa, mfundisi uYintsa ongasekhoyo. Ndikhumbula kuloo retreat mfundisi uYintsa sasihlela apho ke xa kwi-retreat awutyi yonke into le. Wayesityisa amathumbu enkuku, sasisityiswa amathumbu enkuku, athatha inkuku le athi nezangu zowutya apha nezowuthandaza. Wow. Kodwa ke saqhuba lo Bishop Bright uMawuwa. Saqhuba engumdikoni ostrongo. NgokwaseTyalkeni xa ungumdikoni uye usebenze phansi kweliso lombingilelo omkhulu. Mfundisi uMawuwa ngexesha engumfundisi uthe ngela xesha engumdikoni uBishop ongasekhoyo Bishop Michael Mjekula waqaphela izakhono anazo. Uthe ngonyaka ka-2002 nge-29 kaSeptemba sapristwa. Ngexesha engumdikoni waye assista uFather Willem ongasekhoyo. Ngelo xesha emveli kokupristwa kwethu wathunyelwa eAF Mabopho la cawe pha eDwesi ngakulaa ndawo kwakusithiwa eLondon ilibobosi. Bonakalise kakhulu izakhono zakhe apho uBishop Themba. Latyalike njengoba ilibobosi nje waqalisa
ukwakhala cawa wamisa foundation wamisa insimbi still esiya istructure esiya wasimisa istructure lomfo ungumfo obenamabhongo kwinto ayenzayo wasimisa istructure sakhupha amehlo nathi kuba sinawo lamandla anawo lomfo wasimisa sa structure emveni koko ebeyi asset ebelulutho etyalikeni kakhulu ongasekho iBishop Michael bemthanda ka umuntu onemibono ebenemibono uBishop Themba ndikhumbula kakuhle ityalike khoma xesha isokolo ngokwasezimalini wenza a very big fundraising wasithathela iLord Comforters wazizisa eKaizer leya Rio kudala zaza apho namadodana sewisile wenza ishow eyayinkulu engummangaliso ungumfo ke onesakhono ekubekoni kwethu kubingile sasibathathu isasibuza umbuzo okokuba ingaba yenziwa intoni lento sibekwa nguBishop ongasekhoyo umjekula nani bathathu sasibathathu yayindim inguBishop Sipho Goba inguThemba Kamauwa nendlela sasibekwa ngayo kuye kuhanjwe ngealphabets kwaqalwa kum kuba ndingubheyi isandla sika Bishop ithi lonto kuwe ngokwesiko lethu ndimi senior yabo naxa sihamba kwiprocession ndiyabaqhuba emveni koko kwabekwa uBishop uSipho Goba ezomfundisi wayobekwa ezomfundisi wesithathu but into engummangaliso kwisandla sika Bishop Michael lendlela wayesibeke ngayo sobathathu namhlanje sizibishops masibamba apho nobathathu namhlanje sizibishops nani ngamadoda amathathu sasingamadoda amathathu ngena kwethu ngatsho ndakukhumbula lamadoda amathathu ayisekho ezikweni lomlilo amen anisifani nawo ni kunjalo nathi sigqithile emililweni sigqithile kodwa sihamba noThixo masibaleke sipha kuCanon Lusindiswa kaNyeki ndiqinisekile nawe egameni lebandla lamadopia kukho unokubhekisa Canon wami inkosi Thato Lamani enyanisweni sonzakele qala no sonzakele kakhulu ekumkelo kwethu iBishop no akabi kulula nangoku usibona nje singena nje sesuka memorial service yakhe yes no ebelapha eBennett Music right abantu abaphume ngobuninzi bebonisa inxaxheba nokubonisa into kuba bathandethekile bephefumula because of kumke leader right kumke umuntu Sithonga sivathe no and uthuse wonke umuntu no yazi ukumka kumuntu ungakhange ucingele umuntu besecaweni ngecawa kumnandi eshumayela edlulisa imessage but ekugqibeleni kuthi ngomvulo ebusuku ekseni kolwesibini uVisithonga somuntu ba akasekho 20th of October ibhlungu kakhulu lonto le silahlekelwe sicawa kakhulu uBishop Themba ebengumuntu apha ecaweni yethu oqala ofumanekayo so kulo lonke inqanaba labantu ecaweni abantu abatsha abantu abadala and then indlela azinikela ngayo nendlela afumaneka ngayo so busithi xa ubone umuntu oyithandayo into kaThixo no nozinikeleyo emsebenzini kaThixo no so amandla anawo angummangaliso ukusilahlekelwe ngumuntu onemibono umuntu onemibono kakhulu othe xa efika apha kwelinqanaba nobuBishop uyaqonda ke into yokuba akuveli beyiBishop kodwa kukho izinto ezijongwayo kuwe so selibandla sibone umuntu okwaziyo usinyusa ispirituality sabantu right okwaziyo iadministration yebandla ayithathe ayiseke level ethile okwaziyo ukuthi imfundiso ayinikayo abantu ebandleni engummangaliso and uBishop Themba sithe sisajonga lonto kuBishop Themba sabona ba indlela imbandla alithatha kwalifunqula ngalo no must ufika bekumuntu bekhona and ufike nawe uzenzele eyakwindlela oma uyihambe no uBishop Themba unonyaka Bishop esisanda kumbeka kunyaka ophelele nge8 kaSeptember ebegqiba unyaka nge8 kaSeptember kulo nyaka but umhlaba awuhambileyo kumhlaba womuntu ongathi uhambe iminyaka emininzi
ngoba unento ethi kule nto uThixo andinike yona mandizisebenzele ngendlela uThixo afuna ngayo. And kuyo yonke loo nto ke ngoku wasishiya sibuza into yokuba Thixo kule meko nje ngoku ngubani ozoqhubekeka. And ebenombono Bishop Themba wokukhulisa sine-region apha ekuthiwa iKharu. Right, awuthetha ngeKharu ke thetha ngemaRhafu Reinet uyophela eDR. So ebenelo mbono into yokuba la area makayibone nayo ifana nezi areas zisemabhayi namatinaka because of bambalwa abantu bethu. Canon Lusindiso Kanyiki masibamba apho sizawuya ngasevenkilini. Khumbula ke mbukela apha ekhaya namhlanje sikhumbula ubomi bakhe uBishop Themba Bright Kamawuwa uBhayi uKheche. Hlala nathi kwinkqubo yethu ndizawubuya nabo abefundisi uCanon kwakunye naye uBishop Kabeyi nje emveni kwevenkile. Enkosi kwakho ngokuba kunye nathi emveni kwa lemini yangecawa apha kwinkqubo yethu iVoice of the Bay with Percy M. Sitshilo kaloku sathi namhlanje sikhumbula ubomi bakhe uBishop Themba Bright Kamawuwa apha kwinkqubo yethu yeVoice of the Bay. Uyakhumbula ke lo Kamawuwa uziqamangele ngeqhina lomtshato ngonyaka u1994. Ngelo xesha wayengumpriest priest in charge pha eMabophe parish kwaDwesi. uBishop uBhayi besele ikhanganyile ke lonto leyo. Kanti ke kwakhona inkokheli lena ephume izandla ngoba ke uzibandakanyile kwimicimbi eliqela iquka nemicimbi yezopolitiko. Ibandla lamatopia liyazithuthuzela njengokunokwalo ngolahlekelwa ngomntana wase-Afrika usuka phaa kwibandla i-Ethiopian Episcopal Church. Yakhumbula ke kwakho nditshilo kaloku ndathi inkosikazi yakhe ngumama uNomatshawe Pamela Mawuwa banabantwana abanabo abalizwe ngabo inkosi yethu uYesu Kristu. Kanti ke ndifuna ke sijonge Bishop wami uBhayi ke sijonge uBishop Kamawuwa kwi-statement esikhutshwe libandla ngomvulo emveni kokuvakala kwesisithonga. uBishop has been described as a person who served faithful as the shepherd. Khawukhunabe ngoBishop Mawuwa njengomntu obezinikezele ekwangumalusi. uBishop Themba ungumntu obezinikele kakhulu njengomalusi. Umalusi ungumntu ongaphakamanga phakathi kwabantu. Umalusi ulingana nomuntu wonke, abadala, abatsha nabancinci. Uba kwi-level yabantu kuba ujongene neemeko zabantu. Bisisiquququ esi umfo okhutheleyo. Ngumfo ovusona xesha liphina okoba kugula umntu uzavuka kuba ungumalusi. Lento iBishop umuntu ophelele ithemba akubona umalusi wakhe nguBishop uba nethemba kuba kungena umuntu owaluse umphefumulo wakhe. Ibisisixaka uBishop Themba umuntu obezinikele ekuseveni icommunity kwingxaki zokuhlala zalapha eGqeberha esibesiba ngokuqala ukuba kukho ingxuba kaxaka kwicommunity ethile ebeba ngumlamli angathi mna andibazi aba bantu andiyo politician. Xa kukho izinto ezifuna abahlali besiba ngumhlali kuba bengumalusi womhlambi kaThixo. Umalusi ke akajongani nebandla lakhe kuphela, uba ngumalusi kwi-society. Impiko zakhe zithe gabalala. Zinabile. Zinabile kuba ubizo olu awubizwa icawa, ubizwa nguThixo. Kodwa uba lapha enkonzweni uzinikele ekuseveni abantu kuba usisicaka sikaThixo njengoYesu. uYesu wayengakhethi buso bamntu. Canon Onyeki, another thing that has been mentioned in that statement by the church about Bishop. Bishop has also been described as the father in Christ to many, and his ministry has left a profound gap.
I-statement esisichase libandla esisilibekayo no si-statement esinobunzulu because of enyanisweni into yokuba yena kuqala ubishop nguye utata webandla siyidayosisi yaseNqweba ungutata wethu sonke no and loo nto leyo ke ibangela into yokuba xa kwebonakala kwiingxaki zethu esinazo ezihlukileyo right like singabefundisi singabazali singabantwana and ubukho bakhe ke ngokuphakathi kwethu kungena kuvaleke igap emangalisayo right and enye into obutata bakhe kukho abazali abantwana abangenabo total abazali but ebesithi xa ebonakala phakathi kwethu naphakathi kwabantu ayivale lo gap leyo so ukumka kwakhe icawe ilahlekele because of kumke umuntu lento beyithetha uBishop uBay no ofikeleleka kuyo yonke imeko and akho umuntu bemonqena no mosibona amanye amaxesha inkokheli yakho uyihloniphe but busithi xa kukho into oyivayo ebuhlungu neyenzekayo ebomini bakho ungoyiki ukuya kuthatha and uyothetha naye uthi ndinengxaki enje and ebe ngumphulaphuli so kukho igap ke ngoku enkulu because of lo msebenzi awushileyo sisatshekisha into yokuba nokukhangela uba uThixo makavale ngokwakhe khona ukuze le gap ayishileyo uBishop ikwazi ukuvaleka and ivalwe nguThixo and xa uThixo ivalile ke ngoku ibandla lizokuhamba kwindlela ekhapkhap ngoba sivumele uThixo phakathi kwethu so yolo nto ke ibandla lisithi kukho igap ekhoyo because of abantu bebandla lonke laseNqweba jikelele amatopia onke all over akrazukile emphefumulweni kwaye inhliziyo ngoku ibhlungu ngoba kumke umzali onenyani umzali oyimelayo into engajongi ibuso bamuntu but ayimele noba izongena kanjani na noba ngengomso izaba sisithuko kodwa beyazi ukuba ndimele uKristu. Canon Lusindiso Nyeki webandla le-Ethiopian Episcopal Church. Kanti ke mfundisi wam Bishop wam uBay kumzuzu nje omnye ngoba kenza kubuyela kolapha kuCanon uNyeki asinike naye izaziso into yokuba usukela ngomso Monday kwenzeka ntoni na ngoba ke nenkonzo yomngcwabo ne-memorial service ngathanda ukuziqonda ndiqinisekile ngegama elinye mchaza ngelithini uBishop. Igama elinye ningathi uBishop Themba ebeyilanto kwi-leadership yakhe entingathi xa ndiyibiza ebekholela kulanto ye-servant leadership inkokeli enimibono ndifuna ukuthi a visionary leader silahlekelwe silibandla siyicommunity yaseBhayi ndifuna ukuthi ke kwikhaya lakhe malilale kanye ngelicala lophayo omelelo mamtshawe nabantwana bakhe. Enkosi kakhulu Bishop wam uBishop umbulelo kaBay ngomnye wabantu abamazi ukusuka nokuhlala uBishop uThemba Bright Kamauwa kanti ke ndiza kuwe kwakho Canon ndiqinisekile kungomvulo ngomso izaziso zithini na kwenzeka ntoni ekhayeni imithandazo ithini na memorial service nini na inkonzo yomngcwabo nayo. Ngosithatha msabulela kakhulu enkokoko kuqala ku eyawawa uBishop uThemba phaya ekhayeni ziyangena imithandazo right and then akuhleli nje kukho abantu phayana ngalo lonke ixesha no sisuka memorial service binamhlanje yes no sisuka memorial service namhlanje iqala ngo12 so abantu baphumile kuyo ke ngoku and then ngomso ke ngoku ngomvulo umthandazo uzaba khona phaya ekhayeni phaya ePlota Bay. Oh yes no maselibize ngolixhosa lagama yale ne yale yeli and then ke athi yale umuntu ke ozakwazi ku understand kahle but yeli kanaba 40 so ingena phayana imithandazo ngo6 ngomso ngamadodana ngo6 ngomso iyaba ngamadodana angenisa umthandazo phayana khona ukuze ke ngolwesibini ngo2 uyibe ngomama amama bazongena ngolwesibini ngo2 khona ukuze late ngo6 ibe irhabe
late ngo-6 ngolwesibini ibe inkonzo yaserhabe apho khona umawuwa inkonzo yakho kwabo. Right, and then so izokungena phayana late. ngolwesithathu saba nenkonzo ethiwa i-viewing, right, and then umbingeleli okanye ubishop inkonzo yakhe yokuboniswa yenziwa day before angcwatywe. So saba nalo nkonzo yokubonisa umzimba wakhe ezokwenzeka eSt Michael's esiphondo, right, la cawa setopia ilapha esiphondo xa usiya ngasedora ngintsa, right, uzayibona yezapha left hand side xa unyuka usiya edora, then izokwenzelwa phayana ngentsimbi yesihlanu. So ngentsimbi yesihlanu yobe yiloo nkonzo ezothatha 3 hours, then abantu abafuna umbona kuyoboniswa ngela xesha ngolwesithathu ngoba akazoboniswa ngemini yomngcwabo. Right, and then umngcwabo ke ungolwesine ngo-7 yobe ufika umzimba pha ekhayeni. ngolwesine ngo-7 uyafika umzimba ekhayeni khona ukuze 8:15 uphume ke ngosibheke eholweni. No, sizamncobela apha eNangoza. Right, and then so yaqala phayana ngo-9 then ngo-12 kubheke emangcwabeni. Nkosi kakhulu Canon Lusindiso Nyiki webandla lamadopia. Bishop, masibulele nakuwe Bishop Mbulelo kaBheyi nganga umphefumulo kaBishop Themba Bright Mawuwa ungaphumula ngoxolo. Sabaleka ke siye ngasevenkileni, emveni kwevenkile bakunye naye umfundisi uKhongwane. Umfundisi uKhongwane usebenze nayo kwimicimbi yasekuhlaleni kakhulu Bishop uThemba Bright Kamawuwa, kanti ke kwakhe naso isihlobo sakhe uBishop uSolomzi kaMenkisi. Kodwa ke kwangoko masibaleke sengasevenkileni. Sibuyela kakhona evenkileni, sitshilo kaloku sekuthembisile into yokuba sabuya nabanye abefundisi kule nkqubo izukileyo yosuku lwanamhlanje yokubulisa nokufunda kubomi bakhe uBishop osanduleleyo nge-20th ka-October 2025 kumvulo wale veki siphuma kuyo. Kanti ke uBishop uMawuwa besebenza phakathi kwabantu as a community leader. uReverend GM Khongwane nguye oyakusinika asizobele asichazele into yokuba ebeyinkokheli njani phakathi kwabantu. Kanti ke uBishop Solomzi Menkisi njeke sihlobo naye nomuntu okhule naye. Masinamkele befundisi bami nawe Bishop Menkisi, maniqala pha kuwe Bishop wami. Ndiqinisekile njengesihlobo nawe kukho onokusizobela kona ngobomi bakhe uBishop uThemba Bright Mawuwa. Enkosi kakhulu umsasazi. Mandithabathe lo mzuzu uqala ndibulele ilungelo lilodwa lokuba sizophefumula sibe namazwi okuthuthuzela nosapho lokatata uMawuwa uThemba uBishop. Sisithi kubo mabalale ngenxeba, uThixo onikayo ikwanguye othabathileyo. Xa bendisiza apha kuthe qatha amazwi omvangeli uLuka sahluko sokuqala ivesi yama-23 kumazwi afundeka ngolhlobo. Wathi akugqiba uZakhariya ukuxhumisela endaweni engcwele wagoduka. So nomfundisi okanye uBishop uMawuwa wenze loo nto elibizweni lakhe okokuba awugqiba umsebenzi uThixo ebembizele wona wanduluka wagoduka esiya kwikhaya lakhe. Ngaloo mazwi ke siyalithuthuzela ibandla, sithuthuzela usapho lwakhe. Ngokunjalo sithuthuzela bonke abantu athe wabachaphazela ngandlela ithile kwinkalo zonke zobomi kungekuyo nje icawa. uThemba msasazi ndihlangene naye kula minyaka yokuphela kwe-70s 78 79 singamakhwenkwe asebenze e-altareni. Themba elapha e-Ascension njengoba besetshilo uBishop Mbulelo. Thina singamakhwenkwe aseva kwela cala laseRhini ekuthiwa iMakhanda ngoku.
zidityaniswa ke zinkonzo ezinkulu ngaloo maxesha. Izibothobothwana ke zifana nathi bezinqatyelwa kukuseva esibingelelweni ngenxa yamaxhwangusha ayekho ngelo xesha ayedla ngohamba kunye notata uEphraim Mzamo-Wopa wayengumongameli wetyalike ngelo xesha. Kwakubalekile nje into kokuba kuthi ubobiziwe wayi-boat boy. Abantu ke abakule nkolo yethu okanye kule tradition yethu bayawuyazi i-boat boy xa kuqhunyiswa kukho lo mfana ubamba icontainer le isiqhumiso. Uyawubanjwa lixhwangusha lo mfo embambe apha entloko. Uhamba naye ke kumane kugalelwa kuye sasisenza ke loo nto. Sithe ke sawukhula singemkanga ecaweni. Soluka. Kulukeni kwethu uThemba nathi olona manyano ube elithanda ibilulutsha ngokunjalo namadodana. uThemba ke uThixo ebemvavile emphile ilizwi lokumculela. Ngelo xesha ityalike yayisafudumele. Kukho ichoirs, kukho ukhuphiswano engakumbi phakathi kwe-P East, P West, Youthnik neRhini kwi-assembly. uThemba ke wayeliphiwe ilizwi. Ebedla ngonihleka ke kuba zange ndiliphiwe ilizwi locula. Bekuthi xa sifika kwezi competition enentloni lo nguconductor oba athi mntakaMenkisa kuzokwazi ungena ekwayareni. Kuthi hayi umuntu othembakeleyo apha ekwayareni nguMenkisi lo. Ngoko makagcina impahla zethu phaya kanti ndiyakerwa. uThemba ke belirharha ke beyithi nanoba into imbi ahlekise ngayo athi noba bingaziwa ngabantu bayazi. Wow. Ahleke uThemba akhupha ichefu epokothweni abe bulilarha. So ubuhlobo bethu ke bakhiwa ke zezimanyano zimbini ngokwalapha ecaweni. Nokukhulela ngaphakathi. Nokukhulela apha phakathi ebandleni ulutsha kunye namadodana. Basibamba apho mfundi bishop wami Solomon Menkisi. Mfundisi wami uGM Khongwana, ndiqinisekile nawe njengomuntu osebenze naye phakathi eluntwini kulommandla kaMandela zikho inkumbulo. Yikho kakhulu enkosi umsasazi nababukeli beMpuma Kapa TV. Siva kabuhlungu kakhulu ityalike nebhayilonke liyophisa ngokumka kwalenkwenkwezi lenkokheli iphuma izandla. Sazana kakhulu thina mna bendihlala eMsimka, ndikhulele eMsimka mna. Yena ukhulele eStokhwe. Ngabantu basehodi. Ngoku ke ubunkokheli bubakhe saphinda sahlangana apha eTyalikeni. Nohlangana kwethu eTyalikeni utamkhulu wami epha Ascension njengoba zisitsho ke nezinye inkokheli. Kodwa yona nto ndingayiphawula ebeveze ubukhokheli apha kwi-Idayasa nalapha kwi-Idamasa. Ngoku kotata babestrong ngoko ohaya abefundisi noDivilius Soka kunye noNkopho. Otata babengaqhelisi neyiphini into ngokwaphaya ke enkonzweni nasekuhlaleni. Ibonakala ke loo nto isakhono sakhe sobunkokheli ebengu-organizer, yi-community builder. Xa into yiyo, xa ingeyiyo ayiyo. Sibukela ke silandela emva kwezi nkokheli zinxiba ikhaso ngolu hlobo sinxibe ngalo. Kuyiwe epolice station eNew Bright, kuhanjwe kuyokhalwa, kokhalazelwa, komelwa abantu izikhalazo zabo. Kodwa into endingayiphawula yinto ethi ebengekho nje kodwa phaa kwi-Idamasa ne-Idayasa, ebekhona nakwi-Council of Churches. Ebengunobhala wagqama kakhulu. Okunye kulandelayo yi-administrator le. And into buyayithetha ibiyinkokheli nomqolo ebiyilandelela ibona iphumelela ibheka phambili. Emveni kwezinto ayenzileyo ayiachieveleyo esenzela abantu phakathi kwezinye leaders bekungaveli yena kugqame yena.
Ebingumuntu othanda uma pha behind kodwa into ngoku initiative ize naye. Ngenxa yexesha GM mfundisi wami uKhongwane ndiqinisekile uluntu nje egabalala kubantu abangazobalifumani luthuba elo ubashiya nawo apha amazwi ngokushiya kwethu nguBishop Themba Bright Kamawuwa in 30 seconds. Ndingathi kuluntu msasazi Nkosi uluntu malungoyiki ngoba inkokheli le iyazalwa njengoba ndisitsho ibe-community builder inkokheli ezitatshe ubomi bakhe okanye yena athe wadibana nazo uBishop Themba mhlawumbi nazo zawukhula zibe naso esesakhono sokwazi ukuma bamele inyaniso endingathi pha kulamazwi incwadi yamaKorinte esibini isahluko sesithathu ebeyincwadi efundekayo uBishop incwadi efundekayo ke nabanini uyafuna uyichola akayifunde akayilese afumane into ezothi imncede yena ndingathi ke kule community nebhayilonke jikelele masisela amanzi sixole sibulele basibe nenkokheli ezifana nezi. Enkosi kakhulu Reverend GM kaKhongwana naye ke usebenze kakhulu phakathi koluntu kwakunye naye uBishop uThemba Bright Kamawuwa. Mfundisi wami uMentshisi khawusinike nawe mazokugqibela kubantu abakhule naye lo kaMawuwa. Eneneni uThemba ube sisihlobo umuntu ebezinikele eluntwini ngothando inhliziyo evulekileyo oba uyayenza into uyayenza bindoda le enesibindi indoda enenyaniso bonke abo babe secaleni kukaThemba ndiqinisekile bakundingqinela ukusukela kongasekhoyo uTsikila Toto noJoko nabanye bebethanda uba kunye nabo pha eAscension ubaba bangama ngoku akuxelela uThemba uba ubengumuntu onjani na. Wow. Mandithi ke lokugqibela enye yezinto endizifunde kuThemba kukuzibenchmarka with the best. uThemba ebezayamise kunye nabantu abalulutho kuba ebenqwena konke kwenzayo kube lulutho. Silahlekelwe ke asilahlekelwanga ke kuba sikholwa sinethemba lokuba sakumbona. Eyokugqiba into mandiyitsho umhlobo wam lo tata ngokwalapha ecaweni ube selenxiba izinto ezingaqhelekanga endingatsho ebantwini okokuba enye yezinto uThemba ebeyiyo xa ujongela umnqwazi awunxibileyo pha encamini uyawufumanisa apha ngasezantsi okokuba unama izinto ezijingayo ezimbini ethetha ukuthi iTestament endala neTestament entsha. Ububroad obu bomnqwazi buthetha ibandla likaThixo buhlanganiswe ile nkokheli. Uyakuyibona inxibe umsesane exela into yoba yona izibandakanyile okanye ibandla izibandakanye kunalo itshatile kunye nalo. Ekugqibeleni uyambona enxibe icinture ibhanti epurple. That is a mantle of responsibility. Nkosi ke ngalomazwi ndiyabulela ihlobo sami simkile. Ngasibulele kubefundisi bethu bebekunye nathi kanti ke uReverend GM Khongwana uBishop Solomon Mzi kaMentshisi kanti ke uBishop Mbulelo Kabeyi noCanon Lusindiso Kanyiki uvile ke into zakuthi into kuba kule veki singenayo ngolesine indlela zonke kwaba bakwazi ukuphumelela inkonzo yakhe yokugqibela yawubanjela pha kwiholo iNangoza Jebe Hall. Sabaleka sengasevenkileni emveni kwevenkile umhlalutyi wethu wezopolitiki umhlekazi Mpumelelo Bond Nyoka sabe sekunye naye uyakuyoqela inkqubo yethu yosuku namhlanje venkile. Sibuyela kakhona sinamkela kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay kungecawe emveni kwemini ndiqinisekile nawapha ekhaya uhleli namathele ku channel 260 on DSTV. Earlier this week umbutho we Democratic Alliance has made a statement that now is the time to replace
Black Economic Empowerment, or Triple BE, for a real economic inclusion for all. Democratic Alliance is complaining about few people who are benefiting, especially those who are close to ANC leaders. With me, I am joined by our political analyst, our law analyst, Mr. Mpumelelo Bond Nyoka. Mr. Mpumelelo Bond Nyoka, head of policy from the Democratic Alliance, Mr. Cuthbert, has pronounced on behalf of the Democratic Alliance that now is the time to replace this BEE. That is only benefiting those who are close to ANC leaders. Your take? Good evening for inviting me as well, and thanks for the topic. Mr. Cuthbert's, his surname reminds me of an old shop at Covent Bay called Cuthbert's, where I used to buy clothes. That's what it reminds me about. So I think it's out of order to talk about BEE. But having said that, BEE is a component of a major policy which is the foundation of the struggle in South Africa from the 1800s up to now. BEE is a component of transformation. It's an aspect, an economic aspect of transformation. If you say BEE is wrong, we are saying transformation is wrong. What is wrong about some elements of BEE is because it is founded in the broader economic system called capitalism. I'll make an example. In capitalism, if you've got 100 workers, the income that is generated as a profit to the employer is 100 million. Let's say 100 million. The value of their work is 500,000. The employer will get that 100 million, although the value is 500,000. The employees are going to get a measly 200,000. Because of the nature of capitalism, it's greed. So those people that are abusing a system that is excellent at BEE is because greed is at the center of it. Greed is at the center of the foundational principle where BEE is founded. And the fault lines about the Democratic Alliance are the following. It is criticizing ownership. BEE is more than ownership. It's empowering. It's an enabling environment where people other than a secluded race of whites are now given the opportunity to enter the economic market. The ordinary mogogos who get to be involved in municipality affairs who did not have it before 1994, that's empowerment, an enabling environment. Maybe they wanted us to call it an enabling environment system than economic empowerment. That economic part is very emotive. It is sensitive, was sprinkling their conscience about what their political forefathers did before to us. First of all, or secondly, in Section 9, subsection 1 of the Constitution talks about two things in one, Section 9.1. It says there's equality for all, including in the economic sphere. And then the same sentence expands by saying there will be an achievement of that equality, which means there's a process, and that process must be promoted. There will be fair discrimination. That is what BEE says. Fair discrimination is constitutionalized in Section 9, subsection 1 and 3. Thirdly, Section 22 of the Constitution says every citizen in South Africa has got the right to pursue their profession, occupation, or trade, equality. So that's economic for all, subject to regulation by the law. Obviously, if you want to be a teacher, you must get a qualification. A lawyer, that qualification, etc. There is regulation by law. It's not a free-for-all. So that caters for that. Also, on their point, they say they are removing race from empowerment. If you remove race from empowerment, you're trying to say we're all sleeping, we dreamt about apartheid and racism. It never was there. That is a lie. It's not like that. So if you are saying that, they say in 10, they will use
the sustainable goals of 2015, where companies must show how they are going to address poverty and hunger. With due respect, that is the duty of a government, not of business. No company is going to invest in South Africa to pursue goals that a government must pursue, elimination or alleviation of hunger or poverty. That's too much. Why we're talking about race? Because in South Africa, the situation is unique. Just like in Malaysia, affirmative action is not unique to South Africa. It was also the case in Malaysia. And the law stepped in to restore the balance that was disturbed by apartheid, racism, and colonialism. Another thing that has been mentioned by the Democratic Alliance in their statement with media houses is that this real economic inclusion for all, it will benefit a number of black people as they are benefiting in state grants. Your comment? It's an insult of the worst kind. You can't talk about black people without knowing their pain. That's patronizing. Number two, the issue of grants is unrelated to BE. Rationality says... They were making an example. No, it's a stupid example. BEE is not a precursor to the giving of grants. Even if BEE was not there, it's a standalone socio-economic right enshrined in the Constitution its own. That our country, our state is going to ensure their socio-economic rights, like the provision of social security, food, water, healthcare. All those are socio-economic rights, but having nothing to do with BE. It's just to put it in. Don't you think that in their example, we're trying to make a point that black people will also benefit in numbers in this real economic inclusion for all, rather than the BE that is narrow, that is only benefiting people who are close to elite ANC leaders? There is no black person after 1994 who can say openly and honestly they've not benefited to some extent through the economic changes in South Africa. BE is not an economic policy of South Africa, of the government after 1994. It's part of the economic policy. So it's not a standalone thing to say this is the policy of the government. Secondly, let's address the lie brutally. The DA was never in favor of transformation in the first place. So to say that's going to benefit some black people, it's not true. Sorry to use lie. It's not true because they never believe in transformation. That is why they are challenging transformation laws like the NHI, the education system, etc. DA is an antithesis or an opposite of transformation. Don't you see a truth on what they are saying? No, Mr. I don't. That in order that this BE policy, it only benefits those who are close to ANC leaders. The feudal system, which is the first system in the Middle Ages before capitalism, which we have, had policies like this of corruption. The feudal system is the following. The king was the owner of land and gave land in portions to the nobles. The nobles, in return, they will give homage or promise that they will be favorable or honest or loyal to the king, and they serve in the military. Down there, it was the workers. They were protected, so to speak, by the king and the nobles. Nothing to benefit. Those in nobility were giving that land, were practicing corruption, acquiring more land. So the systems themselves at their center had corrupt practices. That cannot be escaped in any facet of capitalism, which BE is. Because those people that are doing that at the center is great, not about them. Julius Nyerere in 1967 Tanzania tried a similar system of communalism through his Ajama system to say,
will establish communalism, an African type of socialism, communalism, where people owned land and reaped the harvest of the land. Guess what? It was the top official, the bureaucrats who abused it. So I can say this about BE. It's like the proverb where you say, you put the baby in a bath of water. Once it's dirty, what do? You take out the bath of water only, not with the baby. BE, the police, is good and it's irreversible. Whether the DA likes it or not, it's going to stay. Thank you very much, Mr. Mpumelelo Bonyoka. We will go for a commercial ad break. And then when we are back from the ad break, we will continue with our last segment. Let's go for a commercial ad break. Sibuyela kakhona sinamkela kwinkqubo yethu iVoice of the Bay VOB. I am still with our political analyst, Mr. Mpumelelo Bonyoka. Hello, sir. Hello, sir. Let's go beyond the borders of South Africa and go straight to Zimbabwe. The president of that country is requesting for another 2 years in office. What does the constitution of that country say about the term of office of the president? Okay, Zimbabwe got its freedom after a decade of struggle against Ian Smith's declaration of unilateral declaration of independence in 1964-65. And the first president was Robert Mugabe, who became president from the day of independence on the 18th of April 1980. He was president since then until 2017 when there was a coup. Zimbabwe introduced a two-term for a president midway, not in 1980, midway. So now after the coup was launched by Mnangagwa, the current president, assisted by the head of the army, Constantine Chiwenga. The constitution stipulated and stipulates that a president will have 2 terms and then he must leave office. He or she must leave office. However, if there's to be an amendment of that 2-term to a further term, there are 2 requirements that the constitution requires. Number 1, the 2 houses of parliament, the National Assembly and the Senate, must pass a resolution by 2/3 majority that the term can be extended, number 1. Number 2, there must be a referendum by those that are qualified to vote in Zimbabwe to say they approve a constitutional amendment extending the term of a president. Now, what happened last weekend, there was a conference of ZANU-PF where delegates assembled, and a resolution was taken by the ZANU-PF delegates to say, we're approving that President Mnangagwa in 2028 must extend his term by 2 years. They were instructing the parliamentarians who were ZANU-PF members, go and effect a change to the constitution to that effect. The fault lines about that are the following. 1, there was no a referendum calling upon the people of Zimbabwe without regard to party politics to say, this is a proposal, do you agree with this first? Without instructing people that are members. Because now there's a conflation between party activity and state or governmental issues. What was decided at that conference was a party issue, and telling your party member to effect a change, that is wrong constitutionalism. So that was the first one. Number 2, Mnangagwa claims to be a constitutionalist. In other words, a person who adheres to the constitution and its principles. How can he keep quiet and say, no, I cannot extend my term, especially as I came unconstitutionally through a revolution? Thirdly, he's 83 years old. He's going to be 86 at that time. What he's still doing is 86, wanting to cling on to power. You know, I've got a term that I've coined for people that cling to power. They are cellologists.
or this is called, I call it cellology, to cling to power. You see, it's clinging to power now. And this cancer is going down to the Southern Africa because it's there in West Africa. Like Cameroon, Paul Biya was just won the elections at 92. He wants to go on another term to 97. So Mr. Mnangagwa is trying to be a cellologist, defying the principles which guided them when they were in the trenches with Robert Mugabe and all the other stalwarts of the revolution against Rhodesia. They fought for constitutionalism, for fairness and democracy. This is not democracy when you cling to power. They are not kings. We adopted the Western system where the rule says if you got a limit, you must go after that limit, unless you extend it. But if you extend it, you must act properly when you do so. It's not the right way to send people to say extend. But the danger in this, the opposition is against this proposed extension by ZANU-PF, number one. Number two, ZANU-PF is factionalized. Constantino Chiwenga was in the forefront of a revolt against Robert Mugabe. They are against this. So what I expect is that there could be a coup in Zimbabwe without being an alarmist, because it's not accepted 100% by ZANU-PF. Chiwenga, rightly, they are not for this thing. So I don't know what plan Mnangagwa has, because, you know, the army talks. When the army talks, everyone listens. If the army shows loyalty to their former boss, Mnangagwa is history. And there will be justification for that, because it's not fair for him to extend further. At 83 to 86. What about younger people? Lastly, before we wrap it up, I think the island of Madagascar is also experiencing a similar situation, but not exactly. The president has left the country and the military has taken over the capital. Yeah, what was started by what is called the Gen Z in Madagascar, or the Malagasy people, there was a protest about simple things, three things: water shortages, electricity, and corruption. That was 2 weeks ago. And then the army, some elements of the army, the elite group joined, leading to the president eventually absconding from Madagascar. There was a coup against him, but he was also a victor of a coup in 2009. So he was hoisted by his own petard. In other words, what he came up with has hit him now. So now the Constitutional Court was approached to say this Rajoelina must be impeached because of abandonment of office, high office. It's an act of misconduct to abandon high office. And the Constitutional Court confirmed that. And then they said, all right, now the army can be in charge. But the Constitutional Court made a condition, a disclaimer to say you must have a 6 months transitional period. 6 months? I think, no, 90-day transitional period, and then hand over power to civilian. Guess what did the army do or say? No, I'm going to make it 2 years. Contrary to what the Constitutional Court said. And number two, once you come unconstitutional, the African Union, as its constitution, is against unconstitutional changes of government. Within 2 days last week, Madagascar was suspended because it cannot be promoted, but people can cause coup. However sound the reasons are for the coup, you cannot do that. So is there any word from the AU before we wrap it up? Any word from the AU? The AU is still insisting suspension, no mitigation. We are suspended. The only thing that is in favor is SADC, the Southern African whatever, is sending elders to try and mitigate and mediate the situation there. But the people of Madagascar against the AU decision was suspended.
Mr. Thank you. Papelele Bondnyoka, we are running out of time, but we thank you so much for giving us your insight in these different issues that we were talking about. Inkosi kakhulu, siyabonga. Thank you very much for inviting me. Madagascar is an island. You can go there in December for holidays, if you wish to, despite the coup. Kolo hlobo ke ifikile siphilini njalo inkqubo yethu iVOB Voice of the Bay masibuye sibonane kwixesha elizayo. Happy Sunday till we meet again tomorrow between 6 and 9 in the evening kwiNkqubela FM kwiKGFM Talk Show. Adios.